Yopv 460 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mv baac yie doqc nzaangc jieqv ndeic ndaangc oc. E^li^hu gorngv nyei waac. Yopv 32 zaang da'yietv taux 37, 24 yiemc. Norm se zaang, norm yiemc. Norm hoc dauh gorngv E^li^hu qiex jiez ziouc gorngv, 32 zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix buo laanh mienh ziouc dingc njiec maiv dau Yopv weic zuqc ziux Yopv mangc ninh zoux, ninh ganh zoux kuv mienh. Da'nyeic yiemc. Mv baac maaih dauh Laam bingx Musi Mienh, Mbaa^laa^ken nyei dorn, E^li^hu, qiex jiez. Ninh qiex jiez Yopv weic zuqc Yopv gorngv ninh ganh zoux duqv horpc, maiv zeiz Tin-Hungh. Ninh yaac qiex jiez Yopv nyei buo dauh doic weic zuqc ninh mbuo lorz maiv duqv waac dau, maiv gunv ninh mbuo gorngv Yopv dorngc. Da'feix yiemc. E^li^hu zuov jienv oix caux Yopv gorngv weic zuqc wuov deix gauh gox ninh. Da'hmz yiemc. E^li^hu buatc naaiv deix buo laanh mienh maiv maaih waac dau, ninh ziouc qiex jiez haic. E^li^hu gorngv da'yietv nzunc waac. Da'luoqc yiemc. Mbusi Mienh, Maa^laa^ken nyei dorn, E^li^hu, ziouc dau, Yie hnyangx-jeiv lunx, yie mbuo gox, o, meih mbuo gox. Weic naaiv yie daamv faix, maiv gaamv gorngv yie hnamv cuotv nyei jauv nyei waac bun meih mbuo muangx. Da'cietv yiemc. Yie gorngv hnyangx-jeiv gox oix zuqc gorngv bun siouc nyuonh ndaauv nyei longc cong-mengh njaaux mienh. Da'betv yiemc. Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei qiex bun baamh mienh nyei hnyouv maaih banh zeic haih mengh baeqc. Da'juov yiemc. Se maiv zeiz laaix hnyangx-jeiv hlang mienh cingx maaih cong-mengh fai siouc nyuonh ndaauv cingx bun ninh mbuo mengh baeqc haaix nyungc se horpc. Weic naaiv yie gorngv, muangx yie maah! Tov bun yie ziux yie nyei hnyouv hnamv nyei gorngv. E^li^hu gorngv wuov deix doic dau maiv zuqc. Yie zuov jienv muangx ninh, meih mbuo gorngv nyei waac. Yie muangx meih mbuo hnamv cuotv nyei za'eix, yaac zuov jienv meih mbuo lorz waac gorngv. Yie longc hnyouv muangx meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh dau duqv horpc Yopv. Meih mbuo maiv maaih yietc laanh haih dau Yopv nzaeng nyei waac. 13 yiemc. Faix fim maiv dungx gorngv yie mbuo lorz duqv cong-mengh bun Tin-Hungh ganh dau ninh. Maiv zeiz mienh, 14 yiemc, Yopv maiv zeiz weic zueih yietv zueih nyeic doix nyei, doix yie gorngv, yie zungv maiv longc waac hnamv hnangv meih mbuo nor dau. Norm hoc dauh gorngv E^li^hu nyienz maiv jienv oix zuqc gorngv. 15 yiemc. Ninh mbuo gamh nziex maiv aengx dau aqv, zungv maiv maaih waac dau. 16 yiemc. Ninh mbuo maiv gorngv waac, yie corc oix zuqc zuov fai? Weic zuqc ninh mbuo souv jienv wuov yaac maiv maaih waac aengx dau. 17 yiemc. Yie ganh yaac oix dau. Yie oix ziux yie hnamv nyei jauv gorngv. 18 yiemc. Weic zuqc yie maaih waac camv nyienz maiv jienv. Yie nyei hnyouv aapv yie gorngv. 19 yiemc. Yie nyei hnyouv hnangv a'ngunc diuv dapv mbuoqc, maiv maaih dorngx bun qiex cuotv, yaac hnangv siang-ndopv mbuoqc haih zungx mbaaix. 20 yiemc. Yie hnangv haaix nor, yie hnangv haaix oix zuqc gorngv cingx duqv kuh yiem? Yie oix zuqc morngx nqoi nzuih dau. 21. Yie maiv mangc haaix dauh nyei hmien, maiv laauh guaih ceng haaix dauh. 22. Weic zuqc yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor laauh guaih ceng. Se gorngv yie laauh guaih ceng zeiz, yie wuov dauh oix siepv-siepv nyei mietc yie. Naaiv Yopv nyei gouv kuh muangx nyei. Tov meih mbuo longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie zatv bun ganh dauh lomh nzoih duqv hiuv, lomh nzoih doqc, lomh nzoih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yaac dongh meih mbuo tengx yie zatv bun mienh nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo duqv ziex nyungc nyei fuqv oc.